Prima. Chiaro? Se battiamo solo 3 metri dalla palla non ha nessun senso. Attenzione, perché errori gratuiti? Perché errori gratuiti? Devi stare veramente più della palla. Oh, dai, proviamo a aumentare. Andiamo, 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 andiamo. Gioca, dai. Adesso cambio. Prima. Sinistra. prima volta, eh. Sì. Cioè, Salta! Prima. Sì, va! Blocca a sinistra, Maletti, prima. Blocca. Sinistra. Dai, dai, dai. Dai, pallone. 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 Scusami. Continuiamo a giocare senza lo spin, eh? Sete che va a partire. Sinistra. Andiamo, andiamo, dai. Andiamo, andiamo. Dai, vince, vince! Dai dentro, dai, dai, dai.